Nane nasıl mı kurutulur? İşte böyle. Anam saksılara ektiği naneleri bir bir toplayıveriyor. Leğenin içine yığıverdi. Gümüş gibi yiyip ıldır ıldır parlattı. Süzüldükten kedi masa örtüsünün üzerine seriverdi. Sen de 20 gün, ben de 25 gün bekletti. Emme üzerine bir tüy serdi ki içine pislik gitmesin. Kupkuru olmuş ki bunlar. Hem de yemyeşil hiç mi hiç kararmamış. Anam saplarıyla birlikte kuruttu. İndi yapraklarını ayıklayıveriyor. Eliyle ovkulayıverdi. Bir tabak nanemiz çıktı. Allah bereket versin. İnşallah seneye daha çok yapıveririz. Nasip. Hadi hem bize afiyet, size fikir oluversin. Beğenenleriniz para görüversin. Takipte kalın değil mi? Her gün video atıyoruz. Allah'a emanet olun.